Ҫӗнӗ ҫулхи уяв умӗн сумлӑ ят, чыс та хисеп, ӗҫе тивӗҫлӗ хак пани – пысӑк парне. Республика аталанӑвне витӗм кӳнӗ, тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракан хастарсене паян правительство ҫуртӗнче патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Патшалӑх наградине тивӗҫнисен йышӗнче сывлӑх сыхлав, культура, промышленность тытӑмӗнче вӑй хуракан специалистсем пулчӗҫ. Вӗсем пурте кулленех хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ тата чунтан юратса пурнӑҫлаҫҫӗ. Кӑҫал вара чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче вӑй хуракансене уйрӑммӑн палӑртмалла. Ҫак награда ӗнтӗ маншӑн питӗ кӗтмен ҫӗртен пулса тӑчӗ. Ҫак награда илни пире, пирӗн коллектив ӗҫне, пирӗн медицина ӗҫченӗсен ӗҫне хаклани, конечно, питӗ лайӑх тесе шутлатӑп. Вӑл пире тата малалла та тӑрӑшса ӗҫлесе пурӑнма вӑй-хӑват парать. Пурнӑҫланӑ ӗҫсене пысӑка хурса хаклани малалла ҫӗнӗ вӑй-халпа ӗҫлеме хистет кунта пухӑннисене. Паянхи награда вӑл наци библиотеки ӗҫченӗсен пысӑк тӳпи. Мӗншӗн тесен пӗр ҫын ӗҫлесен, паллах, ним те пулмасть. Пӗтӗм ҫынпа, пӗтӗм коллективпа ӗҫлесен, паллах, ӗҫ те каять, малалла та ӑнса пырать. Ҫемьесене те тимлӗхсӗр хӑвармарӗҫ. Пулас ӑрӑва тӗрӗс ҫул ҫине тӑратас ӗҫре ашшӗ-амӑшӗн тӗслӗхӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва яваплӑ пулма, ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫлама ачаранах хӑнӑхтармалла. Ҫакна Йӗпреҫ районӗнчи Ивановсен ҫемйи те аван чухлать. Тӑватӑ ачана вӗсем кун ҫути парнеленӗ. Ултӑ ачана вара хӑйсен ҫунатти айне илсе ҫемье ӑшӑлӑхне туйса илме пулӑшнӑ. Вӗсене пӗр вот пурнӑҫ ҫул ҫине тӑратма тӑрӑшатпӑр. Хӑйсем хӑйсене тӗллӗн пурӑнма пултарччӑр тесе вот тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесен сынсем пирмах пирӗнпе пурӑнмаҫҫӗ. Вӗсен хӑйсен тӗллӗн пурӑнас пулать. Ҫавӑнпа та эпир тӑрӑшатпӑр, чтобы вӗсем пирӗнпе тухса кайсассӑн хӑйсем тӗллӗн пурӑнса пурнӑҫ ҫулӗпеле утма пултарччӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Тӑван ҫӗрӗн пуянлӑхӗ унӑн ӗҫчен те маттур, пултаруллӑ та хастар ҫыннисем. Хӑйсен тивӗҫне тупнӑ, ӗҫе яваплӑ пурнӑҫлакансем пур чухне Чӑваш Ен те аталанӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев.